Oke, ini ada chip ya, keluhannya pincang, berebet dia. Ini di scan munculnya oke, ini munculnya ya, full injektor 3 sirkuit open ya, sama silinder 3 misfiring ya. Oke, ini injektor sudah saya cek, masalah ada pada injektor ya. Ini udah tak beliin ya anunya, tak beliin injektornya. Ini kita pasang dulu ya. Oke.